Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. 56 миллион тенкӗ патшалӑх тӗревӗ. Иртнӗ ҫул пулӑшупа хӑй ҫине ӗҫлекен 841 ҫын усӑ курнӑ. Тӑватӑ ачашӑн пособи илеймен. Прокуратура ӗҫченӗсем пулӑшу аллине тӑснӑ. Купӑс, параппан сасси тӑван халӑхӑмӑрӑн авалтан пыракан тӗррисем, йывӑҫран, тӑмран хатӗрленӗ савӑт-сапа тата ытти те. Нумай тӑрӑхра Акатуй кӗрлерӗ. Хӑй ҫине ӗҫлекенсене Чӑваш Республики хавхалантарсах тӑрать. Тӗрлӗ тӗревпе пулӑшать. Уйрӑмах ку хушма хуҫалӑхсене тытса пыракансене пырса тивет. 2022-мӗш ҫултанпа вӗсем професси тупӑшӗ ҫине налук ятарлӑ йӗркепе усӑ кураҫҫӗ. Ял ҫыннине ҫӗршыв та, республика та пулӑшать. Килте ӗне, сурӑх, качака тытнӑшӑн, ҫӗрулми, пахча-ҫимӗҫ туса илнӗшӗн укҫа парать. Сӑмахран, пӗр тонна иккӗмӗш ҫӑкӑра сутнӑшӑн патшалӑх 3 пин тенкӗпе хавхалантарать. Выльӑх тытма кӑна мар, туянма та республика хыснара укҫа уйӑрать. Пӗр ӗне илнӗшӗн 70 пин тенкӗ саплаштарать. Иртнӗ ҫулта икӗ ӗнешӗн тӑкаксене тавӑрнӑ пулсан, кӑҫал виҫҫӗшӗн. Ӑратлӑ вӑкӑрсен вӑрлӑхне туянсан вара хакӗн 90 процентне каялла параҫҫӗ. Ял хуҫалӑх техникине е хатӗр-хӗтӗрне илсен 40 процентне, им-ҫам туянсан 30 процентне, хурт-хӑмӑр ӗрчетмелли материаллӑ пулсан 40 процент, акмалли вӑрлӑхсене тӗрӗслесен 50 процент тата ытти те. Иртнӗ ҫулта патшалӑх тӗревне 56 миллион тенкӗлӗх хӑй ҫине ӗҫлекен 841 ҫын илнӗ. Кӑҫал хыснара пулӑшу пама 226 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков. Подстанцие пухнӑ чухне материалсен 50-60 процентне Чӑваш Енрен усӑ кураҫҫӗ. Чӑваш Республикин правительствипе пӗрле ӗҫе мӗнле йӗркелессине палӑртнӑ. Энергетика тытӑмӗн пӗрлехи операторӗ пӗрлешӳпе документсене хатӗрленӗ. Унпа килӗшӳллӗн 2024 ҫул вӗҫӗнче экономикӑн ятарлӑ хутлӑхӗнче станци пулмалла. Ҫакӑн пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Россети Волгар пӗрлешӗвӗпе тӗп директорӗпе Александр Гавриловпа тӗл пулсан калаҫрӗҫ. Чӑваш Ен Россети Волга пӗрлешӳпе пӗр ҫул ҫеҫ мар ӗҫлӗ ҫыхӑнура палӑртнӑ проектсене хӑвӑрт та паха пурнӑҫласа пынӑ. Патӑрьел муниципаллӑ округӗнче индустри паркне хута янӑ ҫӗрте те вӗсен специалисчӗсене курма пулать. Ҫулталӑк вӗҫӗнче Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи пысӑк предприятисемпе пурӑнмалли ҫуртсене электричествӑпа тивӗҫтерекен подстанцие туса пӗтереҫҫӗ. Чӑваш Республикипе асӑннӑ пӗрлешӳ килӗшӳ ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑн республикӑри электротытӑм комплексӗ тата та аталанмалла. Кӑҫал ҫулла Чӑваш Республикинче 13 профильлӗ смена иртмелле. Иртнӗ ҫуллахипе танлаштарсан ку икӗ хут чылайрах. Вӗсенче 3700-е яхӑн шкул ачи хутшӑннӑ. Сменӑсене пурте патриотизм енӗпе йӗркелӗҫ. Хальхи лару-тӑрура Тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентесси, ӑна хӳтӗлеме хатӗрри тӗп вырӑнта пулмалла. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫумӗнче Раҫҫей гражданӗсене патриотизм енӗпе воспитани парассипе йӗркеленӗ координаци канашӗнче сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енре кӑҫал пӗрремӗш хут «Паттӑрсен ҫӗршывӗ» ҫарпа патриотизм лагерьне йӗркелӗҫ. Ӑна тӑватӑ темӑпа хатӗрленӗ: хӳтӗлевҫӗсем, ҫӗнтерӳ хатӗрӗсем, истори управҫисем, ҫӗнтерӳ волонтерӗсем. Лагере 900 ача хутшӑнмалла. Вӗсем ҫамрӑк армеецсем, шырав отрячӗсен пайташӗсем, кадетсем, ҫул ҫӳревӗн ҫамрӑк инспекторӗсем, шкул спортсменӗсем, хастарсем. Хуть те мӗнле смена та, енчен те вӑл темӑпа хатӗрленнӗ пулсассӑн, вӑл ӗнтӗ ҫынсене хӑйӗн ҫӗршывӗ пирки, йӑла-йӗркисем пирки тата ытти пурнӑҫ тытӑмӗсем пирки питӗ тарӑн пӗлӳсем илсе вӑлах ӗнтӗ хӑйсен ӑс-тӑнӗпе, чунӗпе, хавалӗпе ҫирӗп пулма май парать. Ҫак япаласем пулсассӑн хуть те мӗнле ҫыннӑн та вӑл паллах ӗнтӗ тӗрлӗ енлӗ аякран, тултан килекен влияни ҫине паллах, ҫирӗппӗн хурав пама пултарать. «Артек» стандарчӗпе Чӑваш Енре губернатор лагерӗ ӗҫлет. Вӑл Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи Шурӑ чулсем физкультурӑпа сывлӑх центрӗнче вырнаҫнӑ. Ҫулла виҫӗ тапхӑр йӗркелӗҫ. 1300 ачана йышӑнӗ вӑл. Футбол, волейбол, туризм енсемпе йӗркелеҫҫӗ канӑва. Ҫавӑн пекех Чӑваш Республики аталанӑвӗн историйӗпе ҫыхӑннӑ мероприятисем те пулӗҫ. Ман шутпа, ҫак ӗҫе пуҫарса яни пире килес ҫул. Пирӗн плансенче ҫак ӗҫпе килес ҫул Росинка тата Лесная сказка санаторипе физкультура центрӗ ӗҫле пуҫлӗҫ. Пӗтӗмӗшле самаях нумай ачана ҫулталӑк тӑрӑхӗпех ҫакӑн пек питӗ интереслӗ ӗҫсемпе, патриотика ӗҫӗсемпе тивӗҫтерме пултарать. Профильлӗ сменӑсен тӗп тӗллевӗ – ҫӗнӗ пӗлӳ илесси. Ҫавӑнпа лагерь канӑвне кун пек йӗркелессине аталантармалла палӑртрӗҫ ларура. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Павел Ритков. 2022-мӗш ҫултан ачаллӑ ҫемьесене тӗрев укҫине ҫӗнӗ майпа шутлама пуҫланӑ. Патшалӑх пулӑшӑвӗ илес текенсене ҫӗр пайне, автомобиль, пурӑнмалли ҫурт-йӗр пайне тата ытти пурлӑха тишкереҫҫӗ. Ҫапах та ӑнсӑртран сиксе тухнӑ пӑтӑрмахлӑ лару-тӑрӑва лекнипе хурлӑх куракансем те пур. Тӗслӗхрен, Куславккара пурӑнакан Елена Егорова ҫичӗ ача амӑшӗ прокуратура пулӑшнипе ҫеҫ хӑйӗн прависене хӳтӗлеме пултарнӑ. Ҫемье ӑшши пурне те ҫитет. Куславккара пурӑнакан Андрейпа Елена Егоровсен ҫемйи малтанах пысӑк йышпа пурӑнма ӗмӗтленнӗ. Паянхи куна вӗсен ҫичӗ ача, кӗҫӗнни ултӑ уйӑхра. Вӗсем юратупа килӗшӳре ҫитӗнеҫҫӗ, музыка пӗлӗвӗ илеҫҫӗ, спортпа туслӑ, тавра курӑма пур енлӗн аталантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗ илнӗ чухне Куславкка районӗн прокуратуринчен пулӑшу ыйтма тивнӗ. Елена Егорова пӗр уйӑх тӑватӑ ачишӗн тӗрев укҫине илеймен. Сакӑртан пуҫласа 17 ҫул таран тӑват ачана мана пама пӑрахрӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн ман упӑшкен ялта пӳрт пур и пӳрт айӗнче ҫӗр пирки нумайрах чем законпа шутланать. Вӗсем мана ҫав пирки отказ панӑ, вара эпӗ прокуратурӑна кайса килме шухӑш пулнӑ кайса килнӗ-ҫемӗн вӗсем мана каларӗҫ пулӑшайраппӑр сире тесе. Елена Егорован хӑйӗн суда та каймалла пулман. Прокуратура ӗҫченӗсем ӑна йӑлтах мӗнпур документа хӑйсем хатӗрленӗ, йышӑнупа паллаштарнӑ. Пӗлтӗр ку хӗрарӑмӑн тӑватӑ ачишӗн пӗр уйӑх хушшинче 34 пин ача пособи тӳлемен иккен. Ун упӑшкин ялта ҫӗр участокӗ пулнӑ. Суд район прокуратурипе килӗшнӗ. Анчах та судра ку ыйтӑва пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн суд район прокуратурипе килӗшнӗ. Ку нумай ачаллӑ хӗрарӑма ача пособине пӗр уйӑхшӑн тӑватӑ ача ҫине тӳлемелле тесе йышӑннӑ. Нумай ачаллӑ амӑшӗ камсен саккун тӗлӗшӗнчен ыйту пур, ҫавсене прокуратурӑна кайса пулӑшу ыйтма сӗнет. Кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнчен ачасем валли ҫӗнӗ тӗрев пурнӑҫланать. Ӑна пӗрлехи пособи теҫҫӗ. Тин ҫуралнӑ пепкелесенчен пуҫласа 17 ҫул таранччен тивӗҫме пултараҫҫӗ ӑна. Раҫҫей Федерацийӗн социаллӑ фончӗ тӳлет. Ҫемье тупӑшне, пурлӑхне кура пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫерен 50 75 процентне илме пулать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Бахтияр Велиев. Тема тӑсӑмӗ Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн эфирӗнче тухакан «Правовое поле» программӑра пулать. Вӑл республика кӑларӑм хыҫҫӑн тухать. Республикӑри муниципалитетсенче Акатуй иртрӗ. Йӗпреҫ тӑрӑхӗнче те ӗҫ, юрӑ, спорт уявне паллӑ турӗҫ. Ӑна Раҫҫейре педагог тата наставник, Чӑваш Енре телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне халалланӑ. Йӗпреҫри культурӑпа кану паркӗ пысӑк уява йышӑнчӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Ака-суха ӗҫӗнче палӑрнӑ ӗҫченсене тӗп сцена ҫинче чысларӗҫ. Йӗпреҫ тӑрӑхӗнче кӑҫалхипе 74-мӗш хут Акатуй уявӗ иртет. Ку ҫирӗпленнӗ йӑла. Кӑҫал ӑна ҫӗнелнӗ культурӑпа кану паркӗнче ирттереҫҫӗ. Куратӑр ӗнтӗ, кашни ял тӑрӑхӗ хӑйӗн йӑли-йӗркипе, пуянлӑхӗпе тӗлӗнтерме тӑрӑшать. Купӑс, параппан сасси, тӑван халӑхӑмӑрӑн авалтан пыракан тӗррисем, йывӑҫран, тӑмран хатӗрленӗ савӑт-сапа, тутлӑ апат-ҫимӗҫ. Йӗпреҫсем ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа пухӑнчӗҫ Акатуя. Ака ӗҫӗсене кӑҫал эпир чипер ирттертӗмӗр. Хамӑра хамӑр планланӑ япаласене ӗҫлесе пӗтертӗмӗр. Кӑҫалхине илсен эпир ытти ҫул улма лартман пулсан кӑҫал ҫӗрулми те лартрӑмӑр. Ака ӗҫсене пӗтернӗ хыҫҫӑн ӗнтӗ Акатуй тума шутларӑмӑр. Акатуй пирӗн ӗмӗрех пулнӑ Йӗпреҫре, ҫак паркра. Ку паркра ӗнтӗ эпир 4 ҫул Акатуй ирттереймерӗмӗр малтанхи ҫул. Пӗлтӗр ремонт ӗҫӗсем пынӑ пирки хуҫалӑхсем нумаях мар Йӗпреҫ тӑрӑхӗнче. Акса илекен ҫӗр лаптӑкӗ те 9 000 патне ҫитет ӗнтӗ. Спорт лапамӗнче ҫамрӑксем, аслӑрах ҫултисем хӑйсене тӗрлӗ ӑмӑртура тӗрӗслерӗҫ. Малашне те вӗсем кунта пухӑнса вӑй выляма, кӗлеткене спортпа пиҫӗхтерес тӗллевпе хӑнӑхтарусем пурнӑҫлама пултарӗҫ. Паркра хӑтлӑ, илемлӗ. Уҫӑлса ҫӳрекенсем паркра ларакан саксем ҫинче канма пултараҫҫӗ. Ҫак парка урӑхлатма темиҫе федераци тата регион Чӑваш Республики ятарлӑ программисене усӑ курни, вӗсене пӗрлӗхлӗ усӑ курни, комплекслӑ усӑ курни савӑнтарать. Ҫакӑн пек интереслӗ практикӑсене тишкерсе вӗсене малалла та пирӗн анлӑрах хамӑр пурнӑҫра усӑ курсассӑн, паллах, эпир хамӑр пурӑнакан вырӑнсене хӑвӑртрах ылмаштарма пултаратпӑр, вӗсене хӑтлӑрах тума пултаратпӑр тата пӗчӗкрех укҫапа нумай ӗҫ тума пултаратпӑр. Республикӑра ҫавӑн пек комплекслӑ ача-пӑчасене валли вылямалли, паллах, аслисене канмалли площадкӑсем тума пуҫларӑмӑр. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ял хуҫалӑх ӗҫченӗ ята «Красный партизан» хуҫалӑхӑн ӗне сӑваканӗ Татьяна Васильева, «Империя» агрофирмӑн ӗҫченӗ Марина Степанова тивӗҫрӗҫ. Пирӗн хуҫалӑх, «Красный партизан» хуҫалӑхӗ вӑл выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетессипе, сӗт суса илессипе ытларах ҫав ӗҫпе ӗҫлет. Вӑл енӗпе патшалӑх пулӑшу парать. Ҫав кашни литр сӗт суса илнӗ пуҫне хуҫса тата патшалӑх укҫа тӳлет. Правительство ҫак ҫӗнӗ техника илсен те ҫак техникӑна 40% таранах укҫине кайла тавӑрса парать. Ҫакӑ та пирӗншӗн, ял хуҫалӑх ӗҫченӗсемшӗн питӗ пысӑк пулӑшу. Халь юлашки ҫулсенче курӑнать ӗнтӗ пирӗн Чӑваш Республикинче уйсенче пысӑк ҫӗнӗ техникӑсем ӗҫлени курӑнать. Ку, паллах, пире чуна савӑнтарать. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксене лайӑх воспитани панӑшӑн вӗсен ҫывӑх ҫыннисене тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Ял тӑрӑхӗн комплекслӑ аталанӑвӗн программине хутшӑнакан ҫемьесене сертификат пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Игорь Зверев. Лашисем юставлӑ, ураписем пуставлӑ. Епле хитрелетсе каланӑ чӑвашсем лаша ҫинчен сӑмах пуҫланӑ чух. Лаша ҫур пурнӑҫ тениех мӗне тӑрать. Пӗтӗм хуҫалӑха йӗркеллӗ тытса пыма пулӑшакан чӗрчун та спортра малтисен шутӗнче пулма пултарать. Лашапа ӑмӑртса чупакансем Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн кубокне ҫӗнсе илес тесе тӑрӑшсах хатӗрленеҫҫӗ. Шӑмӑршӑ тата Патӑрьел тӑрӑхӗсенчи лашаҫӑсен ӗҫӗ-хӗлӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Кӑҫал Республика кунӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарта юланутсен чупӑвӗ иртӗ. Лаша хуҫисем урхамахӗсемпе хӑвӑртлӑхӗпе тата ӑсталӑхӗпе тӗлӗнтерӗҫ. Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнче пурӑнакан Олег Хлюкин ӗҫчен чӑваш. Унӑн хресчен фермер хуҫалӑхӗ. Лашасем туяниччен вӑл малтан ура ҫине ҫирӗп тӑнӑ. Ман мечта тесем конюх пулма. Лашасене, рысаксене тӗрӗссипе давно илесшӗнччӗ, но Малтан мӗнле калас, хозяйствӑна лайӑх ура ҫине тӑратмалла, потому что лаша тытман та тоже ҫӑмӑл мар. Мӗнле калас унта, расходсем унта прибыль ҫук та тӗрӗссипе унта, ну, расходсем пысӑк унта. Паянхи куна ман виҫҫӗ ҫурӑ лаша, ма виҫҫӗ ҫурӑ теҫ пӳрте. Пӗр лашана эпир иккӗн илтӗмӗр ӗнтӗ. А та хамӑн виҫӗ лаша мӗнле калас, вӗсене юратап. Кунӗпе вӗсемпе Вӗсем мӗнле калас ӗнтӗ, уже конюхсемпе кашни кун пӗр-пӗринпе калаҫатпӑр, мӗнле калас, ну, хутшӑнатпӑр ӗнтӗ, да, кашни соревнованине ҫӳретпӗр. Лаша чупӑвне чи тӑрӑшуллисем нумай маларах хатӗрленме пуҫлаҫҫӗ. Ҫак тӑрӑхри Петр Майоров фермерӑн лашисем те ипподромра хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартма хатӗрленеҫҫӗ. Эп коневладелец, мӗнӗн полностью ферма эп тытса тӑрап. Лашасем паянхи ман вуникӗ рысак, вуниккӗшӗнчен тӑватӑ тиха. Ыттисем ак тӑватӑ лаша чупаканни, тӑватӑ лаша чупаканни вӗсемпе ӗҫлет Максимов Александр Васильевич полностью. Эп ак недавно кӑна ҫамрӑклах юратнӑ лашасене полностью. И паянхи юратап. Лашасем хитре пулнӑ. Лаша тӗп вырӑн йышӑнакан спорта Патӑрьелсем те тӑрӑшсах хатӗрленеҫҫӗ. Ут хастар та тӳсӗмлӗ, вӑй-хӑватлӑ, хӑвӑрт чупакан тата ӑратлӑ пулни пӗлтерӗшлине кунти юланутҫӑсем аван пӗлеҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, лаша спортне кӑмӑллакан урхамахҫӑсем Акатуйсенче те ӑмӑртаҫҫӗ. Республика кунӗнче вара вӗсем Олег Николаевӑн кубокӗшӗн тупӑшӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Анна Цинтовская, Николай Скворцов. Вӗсен хӑватлӑхне лаша вӑйӗпе виҫнӗ. Ку кӑтарту аллӑран та кая пулма пултарнӑ апла пулин те хӑй вӑхӑтӗнче вӗсем пирки шӑв-шав нумай тӑнӑ, хавхалансах каласа кӑтартнӑ. Сӑмах ӗлӗкхи автомобильсем пирки пырать. Шупашкарта Амазони паркра Раҫҫейри кивӗ авто тата мототехника вӑхӑт машини фестиваль иртрӗ. Автомобиль 20-мӗш ӗмӗрӗн палли пулса тӑнӑ. Ҫӗршывра ӳсӗм, аталану пулнине кӑтартса панӑ вӑл. Пӗрремӗш тӗнче вӑрҫи хыҫҫӑн хуласенче вӗсем час-час курӑнма пуҫланӑ. Ҫулсем иртнӗҫем нумайрах та нумайрах тӗрлӗ маркӑллӑ автомобиль тухма пуҫланӑ. Паллах, двигатель хӑватлӑхӗ те пысӑкланса пынӑ. 20-30 лаша вӑйӗллӗ автомобильсене паян 200-300-лисем те улӑштараҫҫӗ. Пур арҫын та тенӗ пекех руль умне ларма ӗмӗтленет. Эп те валах ача чухне нумай техника ҫине тепӗр чухне ӗмӗтленсе, тепӗр чухне киленсе пӑхнӑ. Вӑт калӑпӑр, кунта инвалидсене тивӗҫтернӗ пӗчӗк кӑна машина тӑрать. Астӑва пирӗн яла ҫавӑн пек машинӑпа пӗр хамӑр ял ҫынни килсе ҫӳретчӗ Шупашкартан. Вот яланах эп пӗринчен тӗлӗнеттӗмччӗ, тепринчен ӗмӗтленеттӗмччӗ. Вот ҫитӗнсен, ман ҫын велосипед кӑна пулнӑ, мотоцикл та пулманччӗ еще. Вот ҫитӗнсен эп те хӑҫан та пулса ҫавӑн пек машина илсе, ҫавӑн пек машинӑпа ҫӳреме пултарап тесе шутланӑччӗ. Вот паллах ӗнтӗ, эп ҫитӗннӗ ҫӗре машинӑсем пачах та урӑхлисем пулчӗҫ. Ҫак фестивальте ҫав машинӑсем те пур. Вӗсем те хӑйсен аса илӗвӗсене паян мана тултарчӗҫ. СМЗ С3D ятлӑ вӑл. 1970 ҫулта ҫак машинӑна Серпуховри автозаводра кӑларма пуҫлаҫҫӗ. Мӗншӗн ҫак машинӑна шутласа тупса кӑларма пуҫланин унӑн сӑлтавӗ пур, мӗншӗн тесессӗн Аслӑ Аттелӗх вӑрҫинчен питӗ нумай ҫын суранланса, аманса килеҫҫӗ. Нумайӑшӗ вӗсем килӗсене урасӑр таврӑнаҫҫӗ. Вот ҫак ҫынсене, ҫынсен пурнӑҫӗсене кӑшт ҫӑмӑллатма, вӗсене пӗр вырӑнтан тепӗр вырӑна ҫитсе ӳкме ҫӑмӑлтарах пултӑр тесе ҫак машинӑна шутласа тупса кӑлараҫҫӗ. Ку машинӑсене 1997-мӗш ҫулта кӑларма пӑрахнӑ. Елчӗк тӑрӑхӗнчи Алексей Миллинӑн транспорчӗ 33 ҫулта. Вӑл ӑна Чулхулара тупса туяннӑ. Юсаса ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн куравсене хутшӑнма пуҫланӑ. Самара, Хусан, Йошкар-Ола, Ӗпхӳ, Чӗмпӗр, Шупашкар. Фестивале хутшӑнакан автомобильсем тӗрлӗ хуларан ҫитнӗ. Москвичпа Волга, Жигулипе Запорожец, Совет Союзӗ вӑхӑтӗнчи автомобильсем. Кашни модель вӑл хӑй вӑхӑтӗнче наукӑпа техника прогресӗн не пухакан япала пулнӑ. Раҫҫей Федерацинче те, ытти ҫӗршывсенче те. Ҫавна пӑхнӑ май куратпӑр ӗнтӗ эпир Совет Союз вӑхӑтӗнче те наука та самаях аталаннӑ, техника та, технологи те, ҫынсем те. Вот ҫавӑнпа ҫак фестивальте эпир куратпӑр пӗринчен хамӑр ҫӗршыв, хамӑр халӑх вӑйне. Унсӑр пуҫне паян ҫакӑнта ҫак кивӗ техникӑна, вот кивӗ тесе калатпӑр ӗнтӗ, вот хӑйне мар, мӗншӗн тесен вӗсем вӑхӑтпа кивӗ. Анчах та вӗсен вот паянхи туйӑмӗпе куратпӑр ӗнтӗ вӗсем кивӗ мар. Вӗсем паянхи сывлӑшпа сывлакан техника, а вӗсене ҫакӑн пек сывлӑшпа сывлаттараҫ ҫав ӗҫпе киленекен ҫынсем. 50-60 ҫул каялла конвейертан тухнӑ транспорт паян куҫа илӗртет. Акӑ ку «Волгӑна» 1968-мӗш ҫулта кӑларнӑ. Вунӑ ҫул ытла ҫӳренӗ хыҫҫӑн вӑл 40 ҫул гаражра ларнӑ. Унпа фестивале кӑҫал Таджикистанран ҫитнӗ. Рулӗ те унӑн ыттисенчен уйрӑлса тӑрать. Ӑна слон шӑмминчен хатӗрленӗ. Ют ҫӗршывра туса кӑларнӑ автомобильсем ҫеҫ вӑтӑра яхӑн пулчӗҫ куравра. Пӗрисене Виллиспа Додж илӗртрӗ, теприсем вара Бьюикпе Кадиллак умӗнче ытларах чарӑнса тӑчӗҫ. Понтиакпа Паккард умӗнче сӑн ӳкерекенсем те нумайӑн пулчӗҫ. Кӑҫалхи фестивале 200 ытла авалхи техника хутшӑнчӗ. Курава хальхинче СССР вӑхӑтӗнчи мотоциклсем те пуянлатрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Трофимова, Борис Андреев. Ҫӗртме уйӑхӗн 12-мӗшӗнче пысӑк та паллӑ уява Раҫҫей кунне паллӑ турӑмӑр. Пур регион та флешмоба хутшӑнчӗ. Шупашкарта ирхине ирех Хӗрлӗ лапамра пин-пин ҫамрӑк пухӑнса ҫӗршыва мухтаса юрӑсем янраттарчӗҫ. Ҫавӑн пекех пухӑннисем 1500 тӑваткал метр пысӑкӑш ялава вӗлкӗштерчӗҫ. Ҫак уяв ҫӗршывӑн, тӗнчери хӑватлӑ патшалӑхӑн пӗрлӗхне сӑнарлать. Унӑн аслӑлӑхне Раҫҫей ҫыннисен нумай-нумай ӑрӑвӗ туптаса ҫирӗплетнӗ. Ҫакӑнта ҫамрӑксем нумай. Ку чӑнах та савӑнтарать. Эпир калатпӑр, ҫак уявпа эпир пӗрле президент Раҫҫейри Владимир Владимирович Путинпа пӗрле пулсан нимле йывӑрлӑхсем та хӑрушӑ мар. Ку уяв Тӑван ҫӗршыва юратакан, унӑн ырлӑхӗшӗн тӑрӑшакан кашни ҫыншӑн хаклӑ. Вӑл пирӗн халӑх мӑнаҫлӑхпа ирӗклӗхӗшӗн кар тӑнине, пӗр шухӑшлӑ пулса Раҫҫей мухтавне яланах ҫӗклеме хатӗррине палӑртать. Раҫҫей хӑйӗн халӑхне малашлӑхпа тивӗҫтерме пултаракан патшалӑх тесе шутлатӑп, терӗ Константин Доброхотов та. Ирхине ирех хӗвел хӗртсе пӑхать кунта. Студентсем тӗрлӗ университетри, тӗрлӗ институтсенчен килнӗ кунта. Эпир те Чӑваш патшалӑх университетӗнчен килсе ҫитрӗмӗр. Чӑнах та савӑнӑҫлӑ кун. Чӑвашсем эпир Раҫҫей ҫӗршывӗнче пурӑннишӗн эпӗ те савӑнатӑп. Кану кунне пӑхмасӑр кунта пин-пин ҫын килнӗ. Кунте пирӗн ҫӗршывӑн, халӑхӑн паттӑрлӑх туйӑмӗ пуррине пӗлтерет. Ҫамрӑк уяв. Ҫак куна 2002 ҫулччен Раҫҫей патшалӑх суверенитечӗ ҫинчен калакан декларацие йышӑннӑ кун пек уявланӑ. Пире пӗрлештерекенӗ паян Раҫҫейӗн пысӑк ялавӗ пулчӗ. Кун пек акцисем ман шутпа пирӗн республикӑра ытти муниципалитетсенче те кирлӗ. Ҫак акци патриотизма хавхалантарать пире пурне те. Ялава вӗлкӗштернипех вӗҫленмерӗ уяв. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе ҫак кун 14 ҫул тултарнӑ ҫамрӑксене Раҫҫей гражданинӗ пулни ҫинчен пӗлтерсе паспорт пачӗҫ. Пурнӑҫри тӗп документа Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн аллинчен илесси уйрӑмах чыс. Пирӗн Раҫҫей историйӗ питӗ анлӑ, питӗ пуян. Ҫак истори страницисенче шел пулин те тӗрлӗ вӑрҫӑ тапхӑрӗсем те пур. Анчах та пирӗн Раҫҫей халӑхӗ, халӑхӗсем тӗрӗс каласан, яланах пӗрле пухӑнса хуть те мӗнле вӑйлӑ вӑя та питӗ питӗ ҫирӗп ответ пама пултарнӑ. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенчи, Вӑрнар, Муркаш, Шупашкар, Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗсенчи 14 ҫул тултарнӑ 12 ача Раҫҫей кунӗнче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн аллинчен ҫирӗплетӳ документне илчӗҫ. Вӗсем спортра, вӗренӳре, тӗрлӗ конкурсра палӑрнисем, ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен ачисем. Эпӗ вӑйлӑ тӗлӗнтӗм. Эпӗ кӗтменччӗ ҫакӑн пек пулассине. Эп спортпа тусланнӑ, лыжипе нумай ярӑннӑ, чупма ҫӳренӗ. Тӗрлӗ акцисенче участвовать тунӑ, шкултан та таҫта ҫӳренӗ. Ҫак йӑла хастар ҫамрӑксене малалла аталанма пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Борис Андреев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Маргарита Мельникова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.